Inniu bhí muid ag sealadh cóp de dulseachán nua a chur pobl le céile thar coppla mé nuas. Bhí muid géirí spléacú siar a ghlacu na galtanas a rinneú I going tú Aoine an Chéasta agus iní sin a going tú Kilreawain. Is chuirmid Chéasta a rint achar imreóirí saoil na Ghaeilge héal siad go raibh na galtanas a tugadh doin ins na comhaontú sin héal siad go raibh siad comhlaonnta mar ba cór. Comhlaonnú go leor den comhaontú aontaíú 2 bliana déagó hin ach níor comhlaonnú an oiread sin ó thaobh na Ghaeilge de nuair aontaíú comhaontú Aoine an Chéasta tharla a lán rudaí go Ghaeasta agus bhí an dóchas an go mbeadh dul chun cinn maidir leis an Ghaeilge ach níor tharla an gealúin se smó a tugadh ná go mbeadh acht na Ghaeilge curtha a bhaim agus táid a bhhad ó achtú acht na Ghaeilge is cosúil. Tháinig patrún simú amach as na hailt Comhaontú leis an survey. Bhaimiid go raibh cé go raibh daoine Chéasta go raibh galtanas tucha den Ghaeilge agus go hairithe daithin daoine gur céim stairiúil chun tosaí a bhí an ach go fáil nach raibh cuid mhaith den na galtanas comhlaonnta agus mar gheall sin go raibh méid measartha ard de bhí theasachta. Ní dhearna cheannairí thuaisceart ar an go leor le bheith anraic le scéal na Ghaeilge a chur chun cinn. Tá ara agin inis le gabh bliain anuas atá bailiúil don Ghaeilge ach ahan ara a bhí agin ó síniú comhaontú Aoine an Chéasta bheadh an tim a bhí acu sa Ghaeilge. Tháinig Joe McHugh an seo inniu le bailiúlacht is aige agus le bailiúlacht an chomhaidhreacht thuaí theas a léirú don Ghaeilge agus bhí sé sin antáhachtach go Joe. But the ultimate objective of my committee's role is an implementation of outstanding elements of the Good Friday Agreement. Tá teangabala inta tábhachta agus sé maithúr an persanta sinné an clár mór agus inta tábhachta. Sílim go raibh sé soilú go raibh daoine gitabog níos Chéasta fan na galtanas a bhain le rochtán ar tuidir catharann san tuaisceart agus fa bhhanú ciste creatarachta na Ghaeilge. Ach go fáil is léir nach bhfuil daoine céad faoin géad Chéasta go fáil níl rochtán omláin ar tuidir chathair go fáil níl réaltas na Breataine a gcéic as tuidir chathair agus maidir leis an ciste creatarachta sílim go nachnítear go nearnú job mai go dtí seo ach go bhfuil ligián níl an muoinú sin buan. Gach trí bliana bíon cineal rasán le feiceáil an drid fa síos an ciste nó an leanaí an muoinú a ré ach ní bhíon na sacu chuidhhain neamh cinse buinte leis go fáil. Fiú bháin na daoine a dúirtlinn bhfuil agad fao mínta ó gnuair síniu an comhaontú go fáil tan maithachán sin acu nach bhfuil cearta phobal na Ghaeilge a nachhaint go fáil nach bhfuil ach na Ghaeilge an nach bhfuil rudaí bagaidh an tosaí mar ba códaí fa bheith. Faoi láthair sílim tá glóraí atá an Ghaeilge cinneal is deach fáinne agus sílim gáil an Ghaeilge ag fás agus ag forbairt ach ní hílim cosla mar bhí gach na grán ní hílim gáil glór forbairt deanta bainte leis an comhaontú Aoine an Chéasta. Agus cinnte ar náide an rud cinneal lárnach dúirsa héan ach na Ghaeilge a ail agus leis nach sin sílim gur chóir níos mó béim a chur ar fás agus forbairt an Ghaeilge agus daoine ag fólamé sílim gur chóir níos mó béim a chur an gcéal scoileacht agus ar náidethas. Tá go leor daoine an a lár na Ghaeilge, tá go leor daoine an ag fólam na Ghaeilge agus sílim gháil an Ghaeilge ag fás agus gháil cinnte gháil glóir na Ghaeilge an le chun ag gáil agus le Albert. Agus gur bhíon maigad a le gaspa le.